Wel, mae'n yn galwad i addoli bore yma yn Salm 96. Canwch i'r arglwydd gân newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw. Cyhoeddwch ei iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Wel, gawn ni ganu nawr i'r arglwydd, yr emyn cyntaf sydd gyda ni bore yma. Molwn di o arglwydd yw'r holl alluog.
Mae'n darlleniad nesaf ni bore yma o Fengil Iowan, pennod 5, darllen at adnod 29. Ar ôl hyn, aeth Iesu i fyny i Jerusalem i ddathlu un o wyliau'r Iddewon. Y mae yn Jerusalem wrth borth y defaid bwll a elwir Bethesda yn iaith yr Iddewon, a 5 cyntedd colofnog yn arwain iddo. Yn y cynteddau hyn byddai tyrfa o gleifion yn gorwedd, yn ddeillion a chloffion a phobl wedi eu parlysu. Yn ei plith yr oedd dyn a fi'n wael ers 19 mlynedd ar 38 o flynyddoedd, pan welodd Iesu ef yn gorwedd yno a deall ei fod fel hyn ers amser maith, gofynnodd iddo, a wyt ti'n dymuno cael dy wella? Atebodd y claf ef, Syr, nid oes gennyf neb i'n gosod yn y pwll pan ddaw cynnwrf i'r dŵr, a thra bydda fi ar fy ffordd, bydd rhywun arall yn mynd i mewn o'n blaen i. Medda Iesu wrtho, cod, cymer dy fatras a cherdda. Ac ar unwaith yr oedd y dyn wedi gwella, a chymerodd ei fatras a dechrau cerdded. Yr oedd yn saboth y dydd hwnnw, dywedodd yr Iddewon felly wrth y dyn oedd wedi ei achau, y saboth yw i, nid yw'n gyfreithlon i ti gario dy fatras. Atebodd yntau hwy, y dyn hwnnw am gwellodd a ddywedodd wrthyf, cymer dy fatras a cherdda. Gofynasant iddo, pwy yw'r dyn a ddywedodd wrthyt, cymer dy fatras a cherdda? Ond nid oedd y dyn ei achawyd yn gwybod pwy oedd ef, oherwydd yr oedd Iesu wedi troi oddi yno am fod tyrfa yn y lle. Maes o law, daeth Iesu o hyd i'r dyn yn y deml, ac meddai wrtho, dyma ti wedi gwella, paid â phechu mwyach, rhag i rhywbeth gwaith ddigwydd i ti. Aeth y dyn i ffwrdd a dywedodd wrth yr Iddewon, mae Iesu oedd y dyn a'i gwellodd. A dyna pam y dechreuodd yr Iddewon erlyd Iesu am ei fod yn gwneud y pethau hyn ar y saboth. Ond atebodd Iesu hwy, y mae fy nhad yn dal i weithio hyd y foment hon, ac yr wyf innau'n gweithio hefyd. Parodd hyn i'r Iddewon geisio'n fwy byth ei ladder, oherwydd nid yn unig yr oedd yn torri'r saboth, ond yr oedd hefyd yn galw Duw yn dad iddo ef ei hun, ac yn ei wneud ei hun felly yn gydradd a Duw. Felly atebodd Iesu hwy, yn wir rwy'n dweud wrthych, nid yw'r mab yn gallu gwneud dim ohono ei hun, dim ond yr hyn y mae'n gweld y tad yn ei wneud. Beth bynnag y mae'r tad yn ei wneud, hyn y mae'r mab yntau yn ei wneud yr un modd. Oherwydd y mae'r tad yn caru'r mab, ac yn dangos iddo'r holl bethau y mae ef ei hun yn ei gwneud, ac fe ddengys iddo weithredoedd mwy na'r rhain, i beri chwi ryfeddu. Oherwydd fel y mae'r tad yn codi'r meirw ac yn rhoi bywyd iddynt, felly hefyd y mae'r mab yntau yn rhoi bywyd i'r sawl a fynd. Nid yw'r tad chwaith yn barnu neb, ond y mae wedi rhoi pob hawl i farnu i'r mab. Mwyn i bawb roi'r mab yr un parch ac ar rownd i'r tad. O beidio a pharchu'r mab, y mae rhywun yn peidio a pharchu'r tad, a'i hanfonodd ef. Yn wir rwy'n dweud wrthych fod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i, yn meddu ar fywyd tragwyddol. Nid yw'n dod dan gondemniad i'r gwrthwyneb, y mae wedi croesi o farwolaeth i fywyd. Yn wir rwy'n dweud wrthych bod yr amser yn dod, yn wir y mae yma eisoes, pan fydd y meirw yn clywed llais mab Duw, a rhai sy'n clywed yn cael bywyd. Oherwydd fel y mae gan y tad fywyd ynddo ef ei hun, felly hefyd rhoddodd i'r mab gael bywyd ynddo ef ei hun. Rhoddodd iddo hefyd awdurdod i wynyddu barn, a mae mab y dyn yw ef. Peidiwch â rhyfeddu at hyn, oherwydd y mae amser yn dod
pan fydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais ef ac yn dod allan. Bydd y rhai a wnaeth aioni yn codi i fywyd, a rhai a wnaeth regioni yn codi i gael ei barnu. Bydd ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Wel nawr, cyn i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, mi gawn ni fideo byr sydd wedi dod gan y genhadaeth i'r gwachan gleifion. Gawn ni weld os fydd hwnna yn gweithio nawr. When I was a girl, it seemed as though I had everything. I remember the summer evenings when my brother and I would sit by the river and dream about our futures. I wanted to be a nurse. I didn't know then that my dream would never come true. When I was 11, I first saw the white patches on my skin. I was scared to check myself when I washed in the river. With every week that passed, another patch appeared. The doctor told me I had leprosy. I didn't really know what that meant. No one in my family had ever had this disease before. I should have been given medicine, but I was sent home with nothing. Without the cure, leprosy began to attack my body. Nothing. We all panicked. My mother took me from one traditional healer to another, but nothing they gave me worked. From this point on, my life took a very dark turn. My grandfather lived with us, and when no one was listening, he would tell me I was a curse. He said he was going to kill me. I was going to die. I was so scared of him. He tried to poison my rice and made me really sick. He took me to the railway tracks and tried to push me in front of a train. I don't know how I escaped, but I managed to run away. Then one day, he told my mother he was taking me to hospital and that he'd bring me back when I was better. We drove for hours and hours. Eventually, we stopped at what looked like a derelict village on some waste ground. He told me to get out. I thought he was coming too, but he didn't. I was terrified. Where was I? What was happening? I fell on the floor, crying for my mother. I didn't know then that I'd never see her again. An elderly lady from one of the shacks picked me off the floor. She and her husband took me in and looked after me in the leprosy colony. My heart was broken, but slowly I rebuilt my life as best I could. My hands were almost useless. I knew there wasn't much of a future for me. At night, I'd lie in bed and think about my brother and of the dreams we once had. When I was 19, I married an older man from another leprosy colony. I have 2 sons of my own now, but I want so much more for them than this life, the life I've had. We have nothing. I have to beg because no one will employ me because of my leprosy. Our home is collapsing. There's water coming through the roof. It's really hard living in a wet, damp room during the monsoon. There's no toilet, and we walk to the river to get water. There's so much sickness. I can't afford doctors. No one can hear. I'm scared our children will get leprosy too. No one cares about us. We are forgotten. Anjali's tragic story is just one of the many in this region of Odisha. Poverty, poor sanitation, and a lack of healthcare means it's the perfect breeding ground for leprosy. These communities have been forgotten by the world, with no outside help for over 2 decades. We found elderly people surviving on 1 bowl of rice a day, malnourished and weak. Children facing sickness from drinking river water. Homes on the verge of collapse. Infected ulcers and disability caused by leprosy, seen as a curse and despised by all around them. But worst of all was the loss of hope. Like you, we believe Jesus is the hope of the nations, and together, in His name, we can revive these communities, stopping the spread of leprosy now and for future generations, providing clean water and toilets, building safe homes,
providing opportunities to grow food and look after livestock. With your support, people affected by leprosy in this remote region of Odisha will no longer be forgotten. God has called us for a time such as this, a time to revive health, revive futures, and revive hope. It's time to revive people affected by leprosy in Odisha. 24 pounds cures 1% of leprosy. 72 pounds buys 2 goats for milk and breeding. 160 pounds provides vegetable plants and fruit trees for a community farm. 800 pounds provides a borewell for a source of clean water. 2,500 pounds with a match fund of 1,500 pounds from the Indian government builds a safe family home and toilet. Please visit leprosymission.org.uk/revive to give today. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch eto am y cyfle, am y rhyddid i gael dod i'r oedfa newydd yma ar y sul yma heddi nawr. Diolch am ddydd yr arglwydd, diolch am ddydd i droi at y ti gyda'n gilydd. Diolch am yr atgyfodiad. Mae dyma ddydd y bedd gwag, a buddigoliaeth yr arglwydd Iesu dros farwolaeth, dros bechod, dros uffern a dros Satan hefyd. I ni'n diolch arglwydd. Ac i ni'n diolch bod e wedi dod i'r byd yma i roi bywyd, a bywyd yn ei holl gyflawnder. Ac o arglwydd i ni yn dod nawr ger dy fron i ddiolch i ti ac i thaddoli di fel ein Duw a'n tad grasol. I ni'n diolch bod ti'n ddew pob gras, ac i ni'n diolch bod gras cyffredinol o arglwydd, a bod ein bywydau ni yn naturiol wedi bod ac yn dal i fod yn gyffyrddus. I ni'n gweld y ffilm yma bore yma, ac i ni'n sylweddoli i raddau falle pa mor freintiedig i ni o ran y bendithion tymhorol a materol o arglwydd sydd gyda ni yn ein bywydau. I ni'n diolch am bob mesur o iechyd, a glanweithdra o arglwydd cartrefi, teuluoedd, popeth, gwasanaeth iechyd sydd gyda ni, ac o arglwydd i ni'n gallu anghofio pa mor freintiedig i ni. Nes bod ni'n cael ein atgoffa o bryd i'w gilydd. Ac i ni'n diolch bod gyda ni ryddid wedyn ni i ddod i thaddoli di, ein Duw a'n tad sanctaidd, grasol a thrigarog. Ac o arglwydd felly, i ni eisiau diolch i ti am dy drigareddau ni sy'n dod bob bore o'r newydd o arglwydd, am yr holl fendithion sydd gyda ni ac o'n plaid ni, ac i ni'n gofyn ti faddau ni, bod ni'n gallu bod yn ddi-hyd, bod ni'n gallu bod yn aniolchgar, bod ni'n gallu bod yn gwynfanllyd o arglwydd yn ein digonedd ni. Ac ni'n gofyn i ti faddau ni am hynny, a rhoi ysbryd diolchgar yn ein calonnau ni. Helpa ni gofio na dyn ni ddim yn heiddi dim o ddlaw di, dim ond digofaint wrth gwrs, ond eto i ti mor drigarog, bob amser yn drigarog ac yn rasol. Felly ni'n diolch i ti nawr arglwydd am dy drigareddau ac am y manteision sydd gyda ni. Ac i ni'n diolch am y cyfle i gefnogi gwaith y cenhadaeth at y gwahangleifion mewn sawl ffordd o arglwydd. I ni'n cefnogi'n ariannol fel bod pobl yn cael gwellhad corfforol o'r, rhyw fath o wellhad, cael gwared ar y gwahanglwyf, ond nid y canlyniadau sydd gyda nhw wrth gwrs, a bod nhw'n gallu cael rhyw safon o lanweithdra yn ei bywyd hefyd. Ond i ni'n gweddio am fwy na hynny hefyd arglwydd. I ni'n diolch bod hyn yn cael ei wneud yn enw yr arglwydd Iesu Grist,
Ac ni'n gweddio dros y bobl yma. Ie, bydd eu bywyd nhw yn fwy cyfforddus, ond hefyd byddan nhw'n cael gobaith, nid dim ond am y bywyd hwn, ond gobaith tragwyddol yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n diolch, o Dad, bod ti ddim wedi'n anghofio ni. I ni wedi clywed bod pobl yn teimlo bod nhw wedi cael eu anghofio'n llwyr. Diolch nad wyt ti ddim wedi'n anghofio ni, y byd yma, ond ti wedi'n cofio ni, ti wedi anfon dy fab i'r byd, i fod yn geidwad i ni, i fod yn gyfrwng bywyd yn ei gyflawnder, bywyd tragwyddol. Ac arglwydd, i ni'n diolch eto i ti y bore yma, am ein cofio ni. Duw ancofiodd, Duw ancarodd, Duw osododd Iesu yn iawn. Ac arglwydd, y gwir yw, ni sy'n anghofio, ni sy'n danghofio di arglwydd. Dyna'n gwendid, un o'n gwendidau mawr, un o'n pechodau mawr ni arglwydd, bod ni'n anghofio. Anghofio dy ddaioni, anghofio dy ras, anghofio dy gariad, anghofio ein gwrthryfel ni, ac peidio rhyfeddu ata ti, a peidio diolch fel y dylen ni. Ond i ni'n diolch arglwydd am yr hanes i ni wedi darllen o'r ysgrythur, bod yr arglwydd Iesu yn dweud bod wedi dod i wneud gwaith y tad. A mae gwaith y tad yn digwydd trwy y mab, y gwaith o roi bywyd, y gwaith o adfer. Arglwydd, i ni'n diolch. I ni'n diolch am y creu o arglwydd yn y lle cyntaf. Y creu mewn 6 diwrnod oedd yn dda iawn. Ac arglwydd, i ni'n gweld y sefyllfa, i ni'n gallu darllen am y sefyllfa o baradwys, gyda Duw a dyn mewn harmoni ac yn gorffwys, mewn gorffwysfa lawn ar y seithfed dydd. Ond arglwydd, i ni'n gwybod bod hwnna wedi cael ei golli oherwydd gwrthryfel, oherwydd pechod dyn. Ac arglwydd, beth sy'n ein rhyfeddu ni, beth sy'n neud i ni ddiolch nawr, yw dy fod ti'n dal i weithio, achos bod ti'n creu o'r newydd. Arglwydd, diolch, bod ti ddim di ein sgubo ni naill ochr, ond ti wedi dechrau gwaith yn syth o greu o'r newydd, creadigaeth newydd. Ac arglwydd, diolch bod hwn yn mynd ymlaen nawr trwy yr arglwydd Iesu, ac y bydd e'n dod yn gyflawn pan bydd e'n dod nôl gyda nefoedd newydd, a deiar newydd, a dynoliaeth newydd, a'r ei newyddwydd. Arglwydd, i ni'n diolch i ti. Diolch am y fath o obaith sydd gyda ni. A mae'n seiliedig arna ti, mae'n deillio ohono ti, arglwydd. Dy gynllun di, dy waith di trwy dy fab annwyl, yr arglwydd Iesu Grist. A diolch bod wedi dod i'r byd yma i wneud y gwaith yma, i adfer, i fywhau. Arglwydd, i roi gobaith tragwyddol. I ni'n diolch ac yn diolch ac yn diolch i ti. Ac arglwydd, wrth i ni i feddwl am hyn y bore yma, wrth i ni glywed air di bore yma, i ni'n gweddio byddwn ni yn gweld rhywbeth o goniant yr arglwydd Iesu Grist. Gogoniant yw yn yr arglwydd Iesu Grist. Gogoniant y greadigaeth newydd, y crewr sydd yn dal ar waith o arglwydd. Helpa ni weld hyn. Ac arglwydd, ni di'n helpu ni i gredu wrth gwrs yn yr arglwydd Iesu, i gredu yn y gwaredwr. Helpa ni arglwydd i alw rhagor. Helpa ni. Diolch am y fraint yma sydd gyda ni o gyhoeddi gobaith i bobl yn ein dydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd, helpa ni gadw'n golwg arna ti. Helpa ni hoelio ein sylw ar yr arglwydd Iesu. A diolch, rhyw ddydd byddwn ni yn debyg iddo y fe. Arglwydd, cadw ni felly yn y gobaith hwn. Ni'n gweddio dros ein gilydd, felly ni'n gweddio dros y rhai sydd ddim gyda ni heddi, y rhai sydd ag rhyw salwch o arglwydd, rhyw wendidau corfforol nawr, bendithia nhw, adfer nhw i ni'n gweddio yn dy drigaredd. Ac i ni'n gweddio dros y gwaith yr wythnos yma, yn yr ysgolion, y cyfarfodydd gwahanol o arglwydd, i ni'n cyflwyno popeth i ti unwaith eto. A diolch, arglwydd,
bod llawer o hyn yn gyfle i ddweud amdano ti, i ddweud am yr arglwydd Iesu, i gyflwyno y gobaith byw, real, sydd ynddo fe. Ac i ni'n gweddio meneiniad yr ysbryd glân, a nerth yr ysbryd glân i fod arno ni. I ni'n gweddio am dywalliad o'r ysbryd mewn erth yn ein dyddiau ni arglwydd. Yr ysbryd sy'n argyhoeddi pobl o bechod, o gyfiawnder o gofarn. Yr ysbryd sy'n dangos i bobl eu hangen ac yn dangos yr arglwydd Iesu Grist yn ei gyflawnder, yn cwrdd â phob angen, yn dangos ei fywyd glân, yn dangos ei aberth ar y groes, bod e dros bechaduriaid, a'i atgyfodiad, a'i esgyniad, a'i ogoniant, a'i awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bwy bynnag a fynd. Arglwydd, i ni'n gweddio dros y gwaith, felly ni'n gweddio dros gwaith cenhadaeth at y gwahangleifion. Ni'n gofyn am iddyn nhw gael gras i wasanaethu pobl anghennus iawn, tlawd iawn, yn enw Iesu Grist. A gweddio y byddan nhw'n gallu pwyntio pobl at yr arglwydd Iesu. Nid jyst yn gwella'r corff, wrth gwrs, ond mwyn cael gwellhad i'r enaid hefyd, i'r person cyfan. A diolch, mai dyna dy fwriad ar ein cyfer ni. Arglwydd, ni'n cofio am y rhai sy'n cael eu herlyd, i ni'n clywed am Iesu'n cael ei herlyd gan y Phariseaid, i ni'n gweddio am y rhai sy'n cael eu herlyd heddi arglwydd yn Gogledd Corea, yn Afghanistan, Nigeria, wrth gwrs, a gymaint o wledydd eraill. Arglwydd, i ni'n gofyn i ti i'w nerthu nhw eto, a'i cynnal nhw arglwydd, a'i bendithio nhw, a'i defnyddio nhw fel yr wyt ti. Ac arglwydd, derbyn ein diolch nawr, derbyn ni, wedi maddau ni ein pechodau, a'n derbyn ni yn haeddiant, yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd, rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy, yn frawd a phriod i mi mwy, ef yn arweinydd, ef yn ben, i'm dwyn o'r byd i'r nefoedd ben.
Wel, nawn ni droi ein sylw bore yma at yr hanes yma, y hanes Iachau yn Bethesda wrth y pwll y dŵr. I ni wedi clywed yn y fideo yna y bore yma, mae Iesu yw gobaith cenhedloedd. A dyna sut mae cenhadaeth i'r gwahangleifion yn mynd yn enw yr arglwydd Iesu. Ac wrth gwrs, fel ni wedi clywed, mae'n hawdd i rywun fel y ferch oedd yn y ffilm yna i golli gobaith yn llwyr. Chi'n cofio, oedd ganddi freuddwyd naturiol nawr o fod yn nyrs rhyw ddydd. I nyrsio pobl eraill, dyna oedd hi wedi meddwl am wneud. Ond wrth gwrs, oedd hwnna wedi cael ei chwalu gan yr afiechyd. Wedyn, dim moddion yn cael ei gynnig, fod moddion ar gael. Ac maen nhw wedi dod ar draws, yr ardal yma yn Orisha, y weddol ddiweddar, fel petai wedi cael ei anghofio am dros 20 mlynedd, am genedlaeth wedi cael ei anghofio y colonies yma o wahangleifion. Ac wedyn ni, oedd wedi cael ei dysgu i bod hi'n felltith. Llwch chi ddychmygu tyfu lan gyda hwnna. Mae hi oedd melltith y teulu, bod hi'n felltith ar y teulu. A wedyn ni bod y dymuniad gan i thad cu i'w lladd hi i gael ei mas o'r ffordd ac yn ymdrechu ceisio gwneud hynny hyd yn oed ond yn methu. Wedyn wrth gwrs cael ei thaflu o'r cartre, fel sy'n digwydd i lawer iawn ohonyn nhw, oherwydd y gwarth, oherwydd y stigma. Dyna pam, cael ei taflu o'r cartre oherwydd hynny. Beth fydd pobl yn meddwl ohono ni fel teulu. Os fydd gyda ni rhywun â gwahanglwyf yn y teulu, a rhaid ni symud nhw mas o'n teulu ni. Gallwn ni ddim cymryd y gwarth yma ar ein hunain fel teulu. A wedyn cael ei gadael mewn coloni, wrth gwrs, fel y lle oedden ni'n gweld yn y ffilm. Ac wedyn ni yn begian i gael bwyd, ddim yn gallu gweithio, neb yn cynnig gwaith, dim benefits, dim handouts, dim modd i weithio. Reality y bywyd tlawd go iawn, ynddo fe? Clodi go iawn, clodi eithafol. A'r cyflwr byw, dim tŷ bach, dim dŵr yn rhedeg, y cwbl yn afiach. Ac felly, hawdd colli gobaith. Fel oedd y llais y ffilm yn dweud, ar ben popeth arall, colli gobaith. Dyma ni, dyma hi fel hyn, sneb yn cofio amdano ni, sneb yn meddwl amdano ni, sneb gobaith i ni. Ac mae'r genhadaeth yn gwneud gwaith da, yn atal y gwahanglwydd rhag mynd yn wath beth bynnag, rhag lledu, yn gallu cynnig dŵr glân, tai bach, cartrefi, chydig yn well, a help wedyn ni i dyfu bwyd, i allu cynnal ei hunain, a falle wneud tyma bach o elw hefyd yn enw yr arglwydd Iesu. Wel, dyna pam wedyn, o'n i'n meddwl am hynny, ac mi ath yn feddwl i'r hanes yma yn Ioan pennod 5, a felly bod sleid cyntaf jyst i roi rhyw syniad i ni o'r hanes, jyst i'n atgoffa ni o'r hanes, lle mae dyn, wrth gwrs, mwy na thebyg wedi barlysu, neu rhywbeth yn gallu cerdded, beth bynnag oedd ac wedi bod yn gorwedd ers 38 o flynyddoedd, a dyna chi berson allai golli pob gobaith, wrth gwrs, dyna fe. Yn gorwedd fyna, am mwy na thebyg i os i gyd, ac mae'n byw mewn rhyw fath o goloni, mewn rhyw fath o ardal, mae'n amlwg dan rhyw gysgod fel hwnna, dwedwch ar pileri fyna, dan rhyw gysgod ar bwys rhyw bwll o ddŵr. Ac
gyda llaw, maen nhw wedi ffindio y colofnau. Maen wedi dod ar eu traws nhw archeolegwyr yn 1888. Felly, unwaith eto, pethau maen nhw'n darganfod yn cadarnhau y Beibl. Cadarnhau gair Duw. Maen wedi ffindio'r colofnau oedd wrth y pwll dŵr. Ac gallai'r dyn yma'n rwydd golli pob gobaith, meddwl bod e'n angof, achos os oedd hyd yn oed cynnwrf yn y dŵr, oedd neb gyda fe i'w helpu, a cario fe i fynd i'r dŵr. Beth oedd y tebygolrwydd y bydde fe byth yn gwella, y bydde amgylchiadau fe byth yn newid. Beth oedd y tebygolrwydd o hynny? Ond, beth sy'n digwydd yn yr hanes, wrth gwrs, sawn ni i'r sleid nesaf nawr, mae Iesu yn dod ar ei draws. A mae'r Beibl yn dweud wrthon ni bod ni ddim yn angof. Dyna neges ganolog y Beibl, di ni ddim yn angof gan Dduw. Mae Duw, y creawdwr, yn gynhaliwr. Mae e hefyd yn waredwr. Mae e hefyd wedi rhoi ei air. Mae e wedi rhoi tystiolaeth o'i gynhaliaeth yn y greadigaeth o'n cwmpas ni. Mae e wedi rhoi ei air i'w bobl yn yr Hen Testament. Mae wedi anfon ei fab i'r byd yma yn geidwad, a mae'r ysgrythyr yn pwyntio ato fe. A mae hwnny i gyd yn dweud wrthon ni, di ni ddim yn angof gan Dduw. Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd. Ac mae'r arglwydd Iesu felly yn dod ar draws y dyn yma. Nid y dyn sy'n dod ar draws Iesu Grist, Iesu Grist sy'n dod ar ei draws e. Ac mae'n dod ato fe, ac mae'n siarad â fe, ac mae'n gofyn cwestiwn iddo fe. A mae'r cwestiwn yn ddiddorol iawn, yn dyw e? Falle byddech chi ddim yn disgwyl y cwestiwn yma. Chi'n cofio'r cwestiwn mae'n gofyn, wyt ti'n dymuno cael dy wella? Mae hwnna'n gwestiwn rhyfedd i ofyn i rywun sy'n wael, sy'n wedi barlysu, sy'n wedi bod yn gorwedd am 38 o flynyddoedd. Chi'n gweld, mae'n hawdd colli pob gobaith a mynd i gredu na ddaw gwellhad byth. Ond mae'r arglwydd Iesu'n gofyn y cwestiwn, wyt ti eisiau gwella? Wyt ti am wella? Ac wrth gwrs beth mae'n neud, mae'n plannu hedyn gobaith yn ei feddwl ac yn ei galon bod gwellhad ar y ffordd. Wyt ti eisiau gwella? Wyt ti'n credu y gallu di wella? Mae'n plannu'r hedyn ynddo fe. A mae hwnna'n bwysig iawn. A mae'n bwysig iawn i ni hefyd heddi wrth i ni gyhoeddi'r efengyl, wrth i ni rannu'r efengyl gydag eraill. Mae rhai pobl, gallan nhw feddwl, na i ddim dod yn Gristion. Na i byth ddod yn iawn gyda Duw. Mae'n rhy hwyr i fi, falle fan nhw'n meddwl. Wedi bod fel un ers blynyddoedd nawr. Mae wedi bod gorwedd ers 38 o flynyddoedd. A falle gallu bod rhywun yma bore yma sy'n meddwl fel hyn. O na, sy'n gobaith i fi, dwi ddim yn mynd i ddod yn un o bobl Dduw. Dwi ddim yn mynd i ddod yn un o bobl. Na, mae rhy hwyr i fi, dwi wedi mynd yn rhy bell. Falle bod rhywun yn gwrando, mae mywyd i wedi bod yn rhy wael. Dwi wedi crwydro gormod. Dwi wedi mynd i ormod o bechod. Chi'n gweld? Ond dyma'r cwestiwn, a mae'r cwestiwn yn hyfryd, yn bwysig. Wyt ti yn dymuno cael dy wella? Wyt ti am gael dy wella? Ac mae hwnna'n rhywbeth pwysig i ni ofyn i bobl heddi yn ein dydd ni. A mae'r arglwydd Iesu fel petai yn ei baratoi felly. Mae'n plannu'r hedyn nhw, mae'n ei baratoi ar gyfer gwellhad. A dyna sy'n dod nesaf, yr ymadrodd nesaf wedyn ydy coda dy fat a cherdda. Na fe, cod dy fat a cherdda. A mae'n gwneud hynny. Mae'n gwneud hynny. Mae'n estyn am ei fat, mae'n codi. Mae'n codi, cymryd ei fat am y tro cyntaf ers 38 o flynyddoedd. Mae'n codi ei fat ac yn cerdded.
Ac wrth gwrs, mae'n gallu ymuno nawr gyda'i deulu, mae'n gallu ymuno gyda cymdeithas, i bywyd e ddim yn aros fyna nawr, dan y colofnau ar bwys y pwll. A mae'n hyfryd pan ych chi'n darllen lle mae Iesu'n cwrdd â fe nesaf yn y deml. Yn y deml. Mae'n gallu mynd nawr i addoli gyda phobl eraill. Mae'n gallu mynd i ddiolch i Dduw, siŵr o fod. Dyna lle mae Iesu'n cwrdd â fe nesaf, hawdd i ni golli hwnna yn y darlleniad. A mae'n cwrdd â fe wedyn ni, nid wrth y pwll, wrth gwrs, dim fyna mae e wedyn, ond yn y deml. Mae'r arglwydd yn dod ar ei draws. Ac mae'n gallu gweithio, mae'n gallu cynnal ei hunan. A beth i ni'n cael? Iachad llwyr, iachad yn syth, yn uniongyrchol. Trwy air Iesu Grist. Weithiau mae'n cyffwrdd ar rywun. Weithiau mae'n neud clai a dŵr neu poeri a clai. Weithiau mae'n cyffwrdd clust neu gwefus rhywun. Na, dim tro yma. A sawl gwaith mae'r un peth trwy ei air. Dim ond trwy ddweud y gair. Cod, dyna i gyd oedd eisiau, a mae wedi ei wella. Ac wrth gwrs, mae'r cyfan yn yn atgoffa ni o'r creu yn y dechrau. Mae'n atgoffa ni o fel i ni'n darllen o Duw wedi creu y byd. Yn y dechrau. Sut oedd Duw wedi creu y byd? Trwy ei air. Trwy ddweud bydded goleuni. Trwy ei air mae Duw yn creu. O ddim byd. Ac yn creu dyn ac yn creu y ddeiar a'r bydysawd yma. Ac i ni'n cael ein atgoffa o hynny fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu nid yn creu o ddim, nid yn creu o lwch y ddeiar, ond yn adfer, yn creu rhywbeth o'r newydd, yn adfer corff y person yma oedd wedi bod yn ddiffrwyth, gallwn ni ddweud, siŵr o fod wedi ei barlysu. A dyma chi waith Duw yn y presennol. Dyma beth mae Iesu Grist yn cyfeirio ato. Dyma beth yw gwaith Duw yn y presennol. Ni'n darllen yn Genesis bod wedi gorffen y gwaith o greu ac wedi gorffwys ar y seithfed dydd. Ac wrth gwrs, mae hwn yn digwydd ar y Saboth. A mae yna drafodaeth, yn mynd i edrych arno fe, ynglyn â'r Saboth ac yn y blaen. Ond mae'r arglwydd Iesu mynd mlaen i ddweud y mae fy nhad yn gweithio o hyd. A dwi'n gweithio. I ni'n gweithio gyda'n gilydd, wrth gwrs. Mae'r tad yn gweithio trwy y mab. A mae'n gweithio o hyd yn y creu o'r newydd. Nawr te, i ni'n cael ymateb wedyn ni y Phariseaid. Dyna'r peth nesaf, dyma un o'r Phariseaid gyda'r dyn, ac dyw'r Phariseaid, dyw pawb ddim yn hapus. A mae hwn yn drawiadol, yn diwedd. Dyw nhw ddim yn llawenhau. Mae yna ddyn fan hyn sydd wedi bod yn gorwedd am 38 o flynyddoedd, ffili cyffro, yn byw yn y lle yna, mewn clodi ofnadw, a nawr mae'n gallu cerdded, nawr mae'n gallu symud, nawr mae wedi adfer, mae'n well. Ond does dim llawenhau, does dim llongyfarch y dyn o gwbl. Na. Beth wyt ti'n wneud yn cario'r mat na ar y Saboth? Dyna beth sydd yn cyfri iddyn nhw, wyt ti'n torri un o reolau y Saboth yn cario y mat. Saboth, wrth gwrs, iddyn nhw, di Sadwn, ac ystyr y gair Saboth yw gorffwys. Gorffwysodd Duw ar y seithfed dydd. Ac oedd cario mat yn waith. Nawr, mae rhaid i ni gofio nawr, i ni wedi dod ar draws hyn o'r blaen, gymaint o weithiau, oedd y Phariseaid yn dilyn rheolau yr Iddewon oedd wedi cael ei adeiladu
y rabiniau dros y canrifoedd, ac eu dehongliad nhw o'r gyfraith, a ffordd o'n nhw'n esbonio gweithio mas y gyfraith, o'n nhw'n cymryd fel y gyfraith. I ni wedi gweld e gyda Iesu Grist o'r blaen. Dwi wedi sôn o'r blaen, ar y saboth o 244 gwaharddiad, 244 reol ynglyn â'r saboth, ac o'n nhw'n torri fel lawr wedyn ni i 39 categori. So mae 244 wedi rhannu 39 dosbarth, chi'n gweld? Categories gwahanol. A'r categori cyntaf yn y rhestr yw cario. Cario rhywbeth yn gyhoeddus. Nid yn eich tŷ eich hunan, ond tu fas. Cario rhywbeth yn gyhoeddus, mae hwnna yn waith. Ac felly mae'n cael ei wachardd ar saboth. Nawr, os edrychwn ni ar Genesis pennod 2, am hynny bendithiodd Duw y 7fed dydd a'i sancteiddio. Dyna beth sy'n tu ôl i'r cyfan, wrth gwrs. A mae ar hwnnw y gorffwysodd Duw oddi wrth ei holl waith yn creu. So mewn 6 diwrnod mae Duw yn creu y byd, ac mae e'n dda iawn. Y gwaith yn dda iawn. Ac wedyn ni, mae yna orffwys ar y 7fed dydd, a mae yna orffwys hyfryd iawn ar y 7fed dydd. Meddyliwch chi am y gorffwyso yma nawr am funud ar y 7fed dydd. Mae yna harmoni rhwng dyn a Duw. Mae yna baradwys, mae yna arf. Mae'n hyfryd, mae'n orffwysfa berffaith. Dyma fe, Duw a dyn mewn paradwys, gorffwysfa berffaith. Does dim gelyniaeth, does dim poen, does dim marwolaeth. Dyma fe, y paradwys. I ni'n cael disgrifiad ohono fe yn llyfr Genesis. Ond wrth gwrs, di ni ddim eriod wedi profi hynny. Di ni ddim yn byw ym paradwys, oherwydd collwyd y paradwys yna, gafodd ei golli trwy bechod Adda ac Efa. A mi dorwyd yr harmoni rhwng Duw a dyn. Collwyd y berthynas. Dath pechod mewn gwrthryfel, poen, wrth gwrs, marwolaeth, dioddefaint a fiechyd. Mae wedi dod i mewn i'r byd. Dyna'r byd i ni'n byw ynddo fe heddi. Dyna'n byd ni, dyna'n deiar ni. Deiar syrthiedig yw e. Byd sydd wedi cwmpo. Ni wedi colli y paradwys oedd yna yn y dechrau. Ond mae'r Phariseaid eisiau cadw y dydd yma mewn ffordd arbennig. Y dydd yma sy'n fydd o orffwys i fod, i droi nôl at Duw, i geisio Duw, i addoli Duw, i ymhyfrydu yn yr arglwydd, ond maen nhw yn erlyd Iesu Grist, maen nhw'n erlyd e. Mae'n glir iawn, maen nhw yn troi yn ei erbyn e, achos bod e'n torri y saboth. Trwy ddweud wrth rhywun i gario ei fat. Gallai fe ddim bod o Dduw wedyn ni, achos bod e'n mynd yn erbyn i rheolau nhw ynglyn â'r saboth. Chi'n gweld? Ond mae Iesu yn dod nôl atyn nhw, mae Iesu'n ymateb iddyn nhw, ac yn dweud bod e'n gweithio gyda'i dad. Bod e'n cydweithio gyda'i tad nefol, wrth wella y dyn yma, ac yn ei waith ar y ddeiar. Ac mae'n dweud, wrth gwrs, fel o'n i'n dweud, bod y tad yn gweithio a bod e'n gweithio. Hyd y foment yma, yn y presennol, yn gweithio. Nawr, gallwn ni feddwl am hwnna mewn 2 ffordd. Gallwn ni feddwl am Dduw yn cynnal a chadw. Mae'r gwaith yna mynd ymlaen, wrth gwrs. Yn y greadigaeth o hyd, mae Duw yn greawdwr wedi creu, ond mae hefyd yn gynhaliwr. I ni'n cael ein cynnal hefyd. A mae'r gwaith o gynnal yn mynd ymlaen. Ond
mae yna waith arall yn mynd ymlaen. Y gwaith o greu o'r newydd. Yn ei dyw hwnna'n hyfryd. Yn ei dyw hwnna'n wych. Diolch bod y gwaith yma'n mynd ymlaen. Y gwaith o adfer, y gwaith o greu o'r newydd, creadigaeth newydd. Ac mae'r y gwirionedd yma o rhywbeth newydd, bod Duw yn gwneud rhywbeth newydd, mae'n rhedeg trwy'r Beibl i gyd. Falle bod chi ddim wedi sylwi, dyna pam nes i ddewis y salm arbennig yna, fel galwad i addoli bore yma, canwch i'r arglwydd gan newydd. Newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar, cyhoeddwch ei iachawdwriaeth. Mae'n gwneud rhywbeth newydd, ac felly mae'r gan yn newydd. Mae'r gan o ddiolch ac o fawl yn newydd oherwydd hynny. Nawr te, dwi eisiau rhoi rhai adnodau i chi nawr sy'n dangos hyn yn y Beibl bod Duw yn gwneud gwaith newydd, creadigaeth newydd, nef newydd, deiar newydd, pobol newydd. Felly, Eseia 65 i ddechrau, yr wyf fi'n creu nefoedd newydd a deiar newydd. Mae wedi creu yn y lle cyntaf, ond mae'n creu eto. Nefoedd newydd a deiar newydd. Ni chofir y pethau gynt na meddwl amdanynt. Ydy, mae'r nefoedd cyntaf, y ddeiar cyntaf wedi cael ei llygru. Wedi cael ei difetha oherwydd pechod. Ond mae Duw yn gwneud rhywbeth newydd. A fydd y nefoedd newydd a'r ddeiar newydd byth yn cael ei llygru eto. A'r un peth yn wir am y ddynoliaeth newydd. 2-4 pennod 3 yn y Testament Newydd nawr, ond disgwyl yr ydym ni yn ôl ei addewid ef am nefoedd newydd a deiar newydd, lle bydd cyfiawnder yn cartrefi. Wedyn, diwedd yr ysgrythyr 21 o ddatguddiad, yna gwelais nef newydd a deiar newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddeiar gyntaf wedi mynd heibio, wedi mynd, ac nid oedd môr hwyach, a gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd. Sylwch, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi pharatoi fel priodferch wedi ei thecau i'w gŵr. Felly, creadigaeth newydd, nef newydd, deiar newydd gyda chyfiawnder nawr yn teyrnasu. Nid pechod wedi effeithio a llygru, ond cyfiawnder, beth sy'n iawn yng ngolwg Duw, cyfiawnder Duw. Ac nid yn unig nefoedd a deiar newydd, y greadigaeth newydd, ond hefyd Jerusalem newydd. Cenedl newydd, pobol newydd, pobol Dduw, yn dod o'r nef oddi wrth Dduw fel priodferch ar gyfer ei gŵr, ar gyfer y briodas wrth gwrs. A mae hwnna nawr yn ein harwain ni, nid yn unig y greadigaeth newydd wedi hadfer, ond pobol wedi hadfer hefyd. Pobol yn cael eu creu o'r newydd. Wrth gwrs, mae hynny'n golygu adferiad mewn 2 ffordd. Dim pechod a dim poen am arwolaeth. Corff newydd, ysbryd newydd, enaid newydd. Dyma obaith yr Efengyl. Dyma waith Duw. Dyma'r greadigaeth newydd. Ac wedyn 2 Corinthiaid, pennod 5, felly, os yw rhywun yng Nghrist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, y mae'r newydd yma. Felly, pan mae person yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, trwy ras Duw, mae yna newid yn dod, mae yna rhywbeth newydd, mae yna fywyd newydd yn dod i'w enaid. Bywyd o'r nef trwy yr ysbryd glân a trwy air y Duw. Felly, nefoedd newydd, deiar newydd, pobol newydd. A mae hwnna mor bwysig i ni heddi, i ni yn cyd-destun nawr y genhadaeth i'r gwahangleifion, yng nghyd-destun pobl
gallen nhw golli pob gobaith. Na, mae yna obaith. Mae yna obaith byw i'r byd yma heddi, mae yna obaith real yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n bobl, i ni'n blant y gobaith byw yma. A mae gyda ni y fraint o ddweud wrth eraill am y gobaith yma hefyd. Nawr te, oedd Iesu Grist felly wedi rhoi arwydd. Yn Efengyl Ioan, ni'n clywed yn aml am wyrthiau Iesu Grist, mae arwyddion ydyn nhw. Mae'n defnyddio'r gair yna. Ac mae wedi rhoi arwydd bach o'r greadigaeth newydd. Wrth wella corff y dyn yma. Mae wedi digwydd yn syth, mae wedi digwydd trwy air Iesu Grist, a mae ar ei newyddwydd. Na chi arwydd bach o'r greadigaeth newydd. Ac wrth gwrs, mae'r arglwydd wedi ni ymlaen i siarad y fe yr ail waith, achos oedd angen gwella ei enaid hefyd. Nid just y corff, ond yr enaid. Y person cyfan, wrth gwrs. A mae hwn yn bwysig iawn iawn. Mae Iesu Grist yn cwrdd â'r dyn eto yn y deml, a mae'n siarad â fe yn adnod 14. A dyma beth mae'n dweud wrth y dyn pan mae'n cwrdd â fe to. Maes o law, daeth Iesu o hyd i'r dyn yn y deml, ac meddai wrtho, dyma ti wedi gwella, paid â phechu mwyach, paid â dal ati i bechu, os liciwch chi, paid â phechu mwyach, rhag i rhywbeth gwaith ddigwydd i ti. Nawr te, lle bod hwnna tyma bach o surprise i ni glywed e'n dweud hynny. Beth mae'n dweud wrth y dyn yma? O, mae rhaid i ti edifarhau. Paid â cario mlaen yn dy bechod. Mae rhaid i ti edifarhau am dy bechod. Ac wrth gwrs, yn y sgwrs sy'n dilyn, mae rhaid iddo fe gredu yn yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. Mwyn cael gwellhad cyfan. Gwellhad cyfan. Mwyn cael maddeiant a bod yn iawn gyda y Duw. Neu, bydd rhywbeth gwaith yn digwydd i ti. Nawr te, mae'r arglwydd Iesu yn dweud, ti di bod nawr mewn cyflwr o barlus, ti di bod mewn cyflwr o wendid a phoen, ac dim ond rhywbeth corfforol oedd hwnna, mae hwnna di cael ei wella. Ond os nad wyt ti'n edifarhau am dy bechod a credu'r Efengyl, yn cario mlaen fel wyt ti, bod ti nawr yn well yn y corff, bydd rhywbeth gwaith. Mae rhywbeth gwaith na'r salwch yna i gael. A mae'n golygu colled trygwyddol, wrth gwrs. Mae'n golygu uffern. Os wyt ti'n dal ar y llwybr yma heb edifarhau, fel pechadur, mae distriw o dyflandu. Wyt ti ar y llwybr llydan sy'n arwain i ddistriw. Mae dy gorff di'n well, ond mae angen iachad ysbrydol arno ti. Mae angen i ti ddod i berthynas iawn gyda Duw. Ac os ydw i wedi gallu gwella dy gorff di, gallai wella y person cyfan, wrth gwrs. Mae yna lanhad oddi wrth ei ogrwydd pechod. Mae yna lanhad oddi wrth gaethiwed pechod. Mae yna faddeiant a cyfiawnhad i gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld, mae'r arglwydd Iesu yn sôn am 2 atgyfodiad yn y darn yma. A mae hwn yn bwysig iawn. Mae'n trin ni fel person cyfan. Mae'r Efengyl yn ymwneud â ni, mae Duw yn ymwneud â ni fel person cyfan, corff ac enaid, neu corff ac ysbryd. Adnod 25. Gwrandwch ar adnod 25 gyntaf. Sori, dwi ddim wedi rhoi hwn. Falle, bos di Geraint yn gallu cael ei lan i ni. Diolch, mi ddaw e lan nawr mewn munud. Adnod 25. Yn wir, wy'n dweud wrthych fod yr amser yn dod, yn wir, y mae yma eisoes. Mae'r amser wedi cyrraedd. Oedd e ar ddod, a mae wedi dod nawr. Pan fydd y meirw yn clywed llais mab Duw, a rhai sy'n clywed yn cael bywyd. Mae'r amser wedi cyrraedd, mae yma nawr. Pan fydd pobl sydd yn farw
yn ysbrydol, yn clywed llais yr arglwydd, ac os maen nhw'n gwrando arno fe, maen nhw'n cael bywyd. Atgyfodiad ysbrydol. Yr arglwydd Iesu wedi dod i'r byd yma i wneud gwaith Duw o greu o'r newydd sydd yn golygu atgyfodiad. Yn lle marwolaeth, bywyd. Yn lle pellhad oddi wrth Dduw, yn lle dieithrwch tuag at Dduw, yn lle bod yn farw i Dduw fel petai, yn fyw iddo fe. Yn ei nabod e, yn ei glywed e, yn dod ato fe, ac yn profi ei nerth a'i fywyd yn ein bywyd ni. Ond wedyn, gwrandwch ar adnod 28. Felly 25 oedd hwnna, yn sôn am atgyfodiad nawr i bwy bynnag sy'n credu. Wedyn 28, bydd yr rhai, ewn ni nôl, 28. Peidiwch ar y feddi at hyn, oherwydd y mae amser yn dod pan bydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais e. Wel, beth fydd yn y bedd? Corff fydd yn y bedd, nid yr ysbryd, y corff. Bydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed ei lais ef ac yn dod allan. Bydd y rhai a wnaeth ddaioni yn codi i fywyd. Bywyd. Bywyd corfforol, tragwyddol, di-boen. Heb farwolaeth eto. I'r rhai sydd yn credu, sydd wedi cael atgyfodiad ysbrydol. Wrth gwrs, fel ni wedi sôn yn ddiweddar, mae atgyfodiad corfforol i bawb ar y diwedd. Yn bwysig bod ni'n cofio hynny ac yn dweud hynny wrth bobl. Nid dim ond y Cristion sy'n mynd i gael atgyfodiad, ond bydd yr atgyfodiad arall i farn ac i golled trygwyddol. Ond mae yna atgyfodiad corfforol i fywyd. Mae yna atgyfodiad ysbrydol i fywyd nawr, a mae yna atgyfodiad corfforol i fywyd i rhai sy'n credu yn yr arglwydd Iesu i ddod yn y dydd ola pan bydd e'n dod yn ôl. Ac yr arglwydd Iesu Grist, wrth gwrs, yw'r un mae Duw wedi anfon, ac wrth gwrs, oedd y Phariseaid yn ei erlyd e fwy nawr, nid jyst bod e'n torri'r saboth, ond bod e'n dweud mae mab Duw yw e, a bod e'n gyfartal a Duw. Ond yr gwir wrth gwrs, a mae hynny i ni yn wefreiddiol. Mae Duw wedi dod yn ei fab. Mae Duw wedi anfon ei fab i wneud gwaith y greadigaeth newydd. I atgyfodi pobl o farw yn fyw. Fel oedd yn gallu gwella'r corff, bydd atgyfodiad corfforol i fywyd tragwyddol corfforol. Fel mae yn cyhoeddi maddeuant, oherwydd bod wedi marw drosto ni, dros ein pechodau ni, wedi atgyfodi, wedi mynd i'r nef, bydd e'n dod nôl yr ail waith. Wedyn, mae yna fywyd tragwyddol. Mae yna berthynas, adfer perthynas gyda Duw, harmoni eto gyda Duw trwy yr arglwydd Iesu. Ac i grynhoi nawr te, ewn ni nôl i adnod 24. Yn wir rwy'n dweud wrthych bod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i yn meddu ar fywyd tragwyddol. Nid yw'n dod dan gondemniad i'r gwrthwyneb y mae wedi croesio farwolaeth i fywyd. Nawr sylwch ar yr amseriad y berfau, beth sy'n cael ei ddweud fan hyn. Ni nôl i'r rhan gyntaf os gawn ni Geraint, diolch yn fawr. A'r sawl, dyma'r amod, yn gwrando ar fy ngair i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i. Credu, wrth gwrs, mae mab Duw sydd wedi dod. Mae dyma'r gwaredwr, dyma'r Mesaia gan Dduw. Yr un sydd wedi dod i fod yn broffwyd i ni, i fod yn offeiriad, i offrymu hunan droso ni, ac yn frenin i roi bywyd tragwyddol. Credu, mae dyma fe, wrth gwrs. Ond dyma'r pwynt nawr te, os y'n ni'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu fel hyn, yn troi oddi wrth ein pechodau, mae yn meddu, mae ganddo fe, yn Saesneg o dano fe, he has eternal life. Nid will have, he has it now. A mae'n meddu, mae yn ei feddiant nawr. Mae'n dechrau nawr. Wedyn, yr ail ran,
nid yw'n dod dan gondemniad, fi ddim atgyfodiad i farn condemniol i'r gwrthwyneb y mae wedi croesi. Yr atgyfodiad ysbrydol wedi digwydd o farwolaeth i fywyd. Ac wrth i ni i feddwl am Sul y Gwahangleifion, wrth gwrs, pobl mewn un ystyr sydd wedi colli pob gobaith, a gobaith yn cael ei estyn, gobaith corfforol, materol i ddechrau, ac yn enw yr arglwydd Iesu. I ni'n diolch bore yma am yr Efengyl, oherwydd mae hynny'n golygu bod ni'n gallu estyn gobaith i bobl hefyd. Ac fi'n dweud eto, os oes rhywun sy'n gwrando bore yma, neu'n gwylio hwn, mae rhai yn gallu meddwl, dwi ti hwnt i obaith. Dwi ti hwnt i obaith a chybiaeth. Dwi'n rhy hen. Dwi wedi mynd rhy bell, rhy ddwfwn mewn pechod. Na, na, na. Dyma waith Duw yn Iesu Grist. Y gwaith o atgyfodi. Yn atgyfodi yn ysbrydol yn gyntaf, ac adfer i berthynas o harmoni gyda Duw, oherwydd gwaith Iesu Grist droson ni. Ac wedyn ni atgyfodi yn gorfforol i fywyd tragwyddol mewn nef newydd a deiar newydd. Ni'n gweddio bydd pobl, ni'n gweddio am ddylanwad yr ysbryd glân yn dyn ni. Y bydd pobl yn ymwybodol pa mor anobeithiol yw bywyd mewn gwirionedd heb Dduw. Ni'n gweddio bydd pobl yn gweld rhywbeth o hynny yn ein dyddiau ni, pa mor wag ac anobeithiol yw bywyd pobl. Mae'n gallu bod yn boenus iawn, ond y broblem allweddol yw colli harmoni gyda Duw, colli perthynas â Duw. Mae'r arglwydd Iesu wedi dod. Mae wedi dod i wneud gwaith y nef, i roi bywyd. Bywyd tragwyddol i bwy bynnag sydd yn credu ynddo fe. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd ac am y gobaith byw yn Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn ola o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir, fi dyfais o'i chyffelib eriod ar fôr na thir.
Diolch Arglwydd am dy air i ni y bore yma. Diolch am dy ras tuag ato ni. Diolch bod ti ddim wedi'n anghofio ni, Arglwydd. Ein ni'n dweud eto, mae ni sy'n tueddu d'anghofio di. Diolch bod ti wedi'n cofio ni, wedi cynllunio ar ein cyfer ni, wedi rhoi addewidion, wedi rhoi dy fab, a gydag ef wedi rhoi bywyd. Bywyd newydd, creadigaeth newydd, na gaiff i sbwylo byth mwy. O, Arglwydd, i ni'n diolch am hyn, ac i ni'n diolch am gael bod yn rhan o hyn, trwy yr Arglwydd Iesu, trwy gredu yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ac o Arglwydd, diolch bod gyda ni'r fraint o estyn y gobaith yma i eraill. Ni di'n helpu ni a nerthu ni i wneud hynny, Arglwydd, yn ein dydd ni yn nawr. Ac o Arglwydd, i ni yn gweddio y bydd yr ysbryd glân ar waith, y bydd e'n dod mewn erth o Arglwydd mewn un ystyr i ddangos yr anobaith i bobl, heb Dduw, heb bod yn iawn gyda Duw. Beth bynnag arall sydd yn ei bywydau nhw, bod yna golled enfawr, heb adnabod y Duw yn Iesu Grist. Ac o Arglwydd bod rhywbeth llawer gwaith o'n blaen ni, os i ni'n cario ymlaen ar lwybr pechod, heb anrydeddu y mab, heb gredu yn yr Arglwydd Iesu Grist. O Arglwydd bywhad y waith, i ni'n gweddio eto yng nghanol y blynyddoedd. Ac o Arglwydd helpa ni fod yn ddiolchgar i ti, helpa ni i dy wasanaethu di gyda chalonnau diolchgar a llawen am dy ryfedd ras tuag ato ni. O, ni'n diolch eto am yr Arglwydd Iesu Grist yn dod i gyflawni gwaith y greadigaeth newydd, gwaith y tad, a caiff ei gyflawni'n berffaith. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hoso gyda ni yn nawr a hyd nes y daw. Amen.